Ooh, gloria na Dios, mi rumannan, Dios bendiciona mi rumannan tur riba e djabièrnè ki oyentenan. Bo por ta unda ku bo ta, bo por ta den bo kas, bo por ta den bo outo, bo por ta na bo trabou. Awe ta djabièrnè ku bo mester ta preparando bo mes pa drenta e sabat, e sabat bendiciona ku Dios a bota. Un mandato e ta, e ta para skibi e sabat. Niun kaminda no ta para skibi den Beibel, no tene sabat. Lokual ku ta skirbí i bo ta resa no ta pará skirbí, no tene sabat i niun niun Dios no a revelá nada nada. Pasobra tur revelashon ta lokualnan ku tabata skirbí kaba. Nada nada no ta nobo. Amen amen. Nieuwe Testament ta e revelashon di Oude Testament. Amen. Komprondé mi bon esakinan, ke men di ku Dios a revelá mes Sabat den Nieuwe Testament, bisa ta bisa den Revelashon, perte perkurá pa bo tene bo Sabat santu. Amen. Gloria na Dios. Nos no ta Nos no ta drai rond di e palabra anto papia locual cu nos mes ke bisa. Un ta pasobra e adventistanan ta tene nan sabat, mesianiconan ta celebra nan sabat. No. Dios un papia cu niun mesianico, Dios no yama niun adventista, Dios sin yama nada. Locual cu Dios ta bisa den su palabra, mantene e sabat santo. Anto esei e kas aki, e ministerio aki, ta mantené e Sabat santu, ku ta e di shete dia, anto pa bo ta riba un rùst, bo kas limpi, bo kos ta na òrdu, hendenan sa ku nan no por bèl bo Sabat i ni bini bo kas Sabat, tur kos ta botá na òrdu pasobra e Sabat ta un dia entregá kompletu na Dios. Amèn. Mi sa kon abo ta mir'é, kon abo ke pens'é, ami si ku mi kas ta bíbliko, lokual ku ta skibí, nos ta kumpli kuné. Dios bendishoná bo Ludmila, un un djabièrnè bendishoná, anto nos ta bai den e sabat ku ta shalom. Amen. Mi ta splikando ki ruman ku mi ta bendishoná bo ta pasobra eenmaal ku bo ta online huntu ku nos. Mi ruman, hasi bo mes disponibel pa e palabra ku ta tremendo a ser papiá dor di ami ministrá den bo kas, den bo yunan, den bo kasá, den den bo kas kompleto. Amen. Bendishoná bo ta. Wèl ta asina ki e kos ta. Mi kas i ami, mi kasá i mi ministerio, nos ministerio, mi ta bendishoná. Ta bíbliko nos ta bai. Nos ta bira, nos ta, lokual ku ta skibí nos ta hasi, anto lokual ku Dios revelá tabata tabata skibí den Oude Testament. Oude Testament ta un revelashon e ta na e Nieuwe Testament. Kebe Nieuwe Testament, komprendé mi bon no, E ta bisa, Sòri pa bo tene bo Sabat santu. Un tin kuenta di nada. Hesus ta doño Sabat i e por hasi manera ke paso te ta Dios. Nos si tin ku perkurá di no tin hopi trabou di hasi, no tin hopi kos di hasi, ta rustig. Wak kaminda bo ta bai, kaminda bo ta kongregá ta bíbliko. Pa e dia ke bo kuminsá siña den ter siman di e Sabat, e las di e siman, anto bo ta bai kuminsá eksperensiá kon e kurpa mes di bo, un kurpa ku e Palabra ta bibu den dje, ta kuminsá sintié ora e djaweps, e djabièrnè ta bai yega. E ta hopi bendishoná. Danki mi ruman Ludmila. Dios bendishoná bo tambe. Bo ta bendishoná. Ke mi ta hopi bendishoná ku ora ku bo eksperensiá e kosnan aki. Amen. Meskos ku bo ta kere den e otro mandamentunan, no mata, a honra bo mama ku bo tata ku tur eseinan, asina tambe e mandamentu di mantené bo sabat, esei tambe bo tin ku kumpli kuné. Nos no ta kumpli ku mitar dje palabra. E palabra ta kompleto bibu den bo, anto bo tin ku bib'é pa bo risibí lokual ku Dios tin pa bo. Amèn. Gloria na Dios. Aleluya! E, e, awe ta djabièrnè. Bendishoná mi ruman. Uh! Gloria na Dios! Haleluya! Sí, Señor, Tata Santo, mi ta yama bo danki. Mi ta yama bo danki, oh Dios, p'e djabièrnè ki ta un djabièrnè bendishoná. Mi ta yama bo danki, oh Dios, pa tur esunnan ku a habi las na mes disponibel pa e palabra ku ta ser ministrá dor di ami den nan kas, den nan trabou, den nan outo, unda ku nan por ta. E palabra di Dios mester yega, mi na manda hende por yega. Awor aki na momento, Señor, mi mes ta hasi mi mes disponibel pa bo ministrá dor di ami na bo pueblo, pa bo ministrá na kada un ku a sta mes disponibel pa e palabra por tuma su posishon den nan bida. Gloria, aleluya! Tata, tremendo bo ta, Dios. Bendishoná kada un di bo yunan, bo apòstelnan, bo profetanan, bo evangelistanan, bo pastornan i bo siñadónan, pasobra Dios ta aba a forma nan. Anto awe mensahe ku bo ta papia den buki Efesio. Promé ku nos bai den e buki Efesio, nos lo bai papia over di e kaminda di e kaminar di Pablo promé ku el a skibi e karta. Pa no drenta den e karta, pasobra un karta skibita na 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 e siudat Efesionan. Amen. Gloria na Dios. Awe mi ka yama bo Dios danki. Mi ta yama Dios danki pa nos tur. Ami ta kinan liber liber, tremendo, transforma i disponibel pa e ministerio i ta bendiciona ser eleva na Dios. Anto pa locual nan tur cu ta ser ministrador di ami na abo awe, ser caí den bon tera i pa bo ricibié. Sa cu ta Dios ta papia, pasobra e hende ki mes tabata wendo cu, pero gloria na Dios. Aleluya, Kadosh! Aleluya, aleluya, gloria na Dios. Si Señor, si Señor. Hamba bo samba ku e ruman ku bo ta den bo kas ta madushi. Isa bo man i papia ku Hesus. Papia ku Hesus pasobra te mester Dios, te mester Spiritu Santu, te mester ku manifestá den bo bida pa transform'é, hasi bo mes liber pa bo kuminsá haña djabièrnènan. Pero djabièrnè ta yega bai den so tardi pa yega seis or. E baha di solo pa bo sa kaba. E momentonan di e Tata ta yega. E momentonan di ta humilde pa su poder, su palabra pone su posishon den bo bida. Ora djabièrnè ta yega tardi ku e nochi a sera, bo mester ta sa ku Hesus e ta bin saka su bruid, ku e ta bini. E ta ba. I bo mester ta liber, bo mester ta limpi pa asept'é. Oh, gloria na Dios! Ke bisa bo, wak kaminda bo ta bai, tur e kosnan ki ta sosodé bíbliko òf keda bo kas. Keda bo kas ku bo no konosé e santidatnan aki na bo iglesia kaminda bo ta bai. So bo por hanger bo pastor. Bo pastor mester conoce esaki y pa pasa siñansa na gina bo. Un ti cuenta adventista, un ti cuenta testigo Jehova, un ti cuenta pentecostal. Jesus ta un doctorina Dios tin, e doctorina santu cu Jesus duna su apóstolnan. E doctorina santu cu el a duna su apóstolnan, anto esey ta e único doctorina. No tin niun doktorina mas, doktrina mas ku nos por papia di dje ku ta bisa no kumpli ku e Sabat. Amen? Gloria na Dios. Risibí lokual ku Dios tin pa bo awe. Awe ta tremendo. Aleluya. Yeshua Mashiach. Santu, santu bo ta. ¿Cuántos pueden declarar Aleluya. que creen en la venida del Mashiach, Yeshua, Wak por e bin bo ta kla. en su regreso? Prepará bo mes, mi ruman. Su gloria manifestá den bo kas, den bo bida. Algu nobo sosodé den bo bida. Lokual nan tur ku nos ta risibí, nos ke pa bosan tur. Komo oyente, sinti nan manera nos ta sinti nos den e kas aki na e momento aki. E kas aki ta un kas ku nos atmósfera ta asina aki. I ora nos ta den nos djabièrnè pa nos bai den e djasabra, tremendo. So tur lokual nan ku ta ser papiá ta asina ta. De bèrdat ta sibu liber. Gloria, aleluya. Mi Señor. Danki Señor aleluya. Aleluya Mashiach Mashiach. Santu Dios aleluya. Yeshua Yeshua aleluya Yeshua Mashiach gloria na Dios Señor. Oh mi ruman Freddy Freddy Peters gloria na Dios bendiciona bo ta bo base bo mes disponibel riba djabièrnè aki pa locual cu Dios ta ministra dor di ami como ta un canal pa su pueblo. Pa bo tambe risibí lokual ku Dios tin pa bo riba djabièrnè tardi aki, pa bo drenta un Sabat bendishoná. Gloria aleluya! Alabá Santo Dios! Santo! Santo! Aleluya! Aleluya! Santo! Santo! Alabá baba sete robrosto! Y Señor. Aleluya. Gloria na Dios. A Mashiach. Aleluya. Aleluya. Ah. Hamashiach, Natasha, Dios bendiciona bo, Profeta Ataf, aleluya. Ku base bo mes disponibel mi ruman, pa lokual ku Dios ta ministra dor di kanal aki na abo awe den bo kas, den bo ministerio, den tur kos ruman, lo bo tene un sabat bendiciona. Pasobra djabièrnè ki ta un voorbeeld, un señansa ta ta pa nos skibi, pa nos mes ekspres'é pa e rumannan ku no konosé. Sa dice, Aleluya, Hamashiach, aleluya, Yeshua, aleluya. Si Señor, gloria na bo nomber, mi Dios. Hamashiach, aleluya, gloria na Dios, si Señor. Alabansa na bo nomber. Hamashiach, Shabbat Shalom, mi ruman. Aleluya. Gloria a Dios. Yeshua. Yeshua. Alaba, baba. Mi salvacion a bin djei. Nos salvacion a bin djei. Nos tin cu representa riba e planeta aki pa sombra di nada. Bijbel ta bisa, E a crea tur cos, e a crea tur cos, e a crea tur cos. Aleluya! Aleluya! Alaba Santo Dios! Yes! La la la! Santo ria alaba siete ria alaba santo robo soto. Oh! Aleluya. Gloria na Dios. Aleluya. Gloria na Dios. Santo Dios. Santo Dios. Santo. Aleluya. Sí, Señor. Ki dushi ta pa ta den e presencia di Señor. Ki dushi ta pa bo por experiencia su dulzura. Esey ta ora den bo cas, den bo bida, e atmosfera ta asina ki. Donchi, Zenaida, Dios bendiciona bo. Aleluya! Gloria na Dios cu bo haci bo mes disponibel, mi ruman, pa Dios cu ta ministra dor di ami den bo cas, den bo situacion. Nada lo keda mescos, algo lo sosode den e nomber di Yeshua. Aleluya! Santo Dios y Señor. Aleluya. Yeshua. Hamashiach. Aleluya. Aleluya. Nos ta angelá na bo, Yeshua. Aleluya. Aleluya. Gloria na Dios. Gloria na Dios. Sí, Señor. Aleluya. Nos ta spera riba bo. Aleluya. Sí, Señor. Gloria a Dios. Aleluya. Gloria a Dios. Aleluya. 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 Asina, asina ki, asina ki Dios ta tremendo. Fuera bo ta bente e nomber di Yeshua ta tremendo. Aleluya. Gloria na Dios. Aleluya. Aleluya. Esta bon. Aleluya. Gloria na Dios. Sí, Señor. Sí, mi Dios. Aleluya. Alabanza na bo nomber, Señor. Sí, Señor. Aleluya. Yes. Dios, tur kos ta di bo, Señor, tur kos. Kos, tur kos ta di bo. Everything is yours. Everything is yours. Tur kos. Manera ta para skibí den den buki di Juan unu, kapítulo, versíkulo tres, e ta bisa, Nada, nada no a existí na e mundu ku riba planeta aki ku N ta via di dje. Amèn. Ke men yama bo sa den ki situashon bo ta, den kiko ku bo mester, tur kos ku sosodé ta e, e, e bo tin ku grita na dje. E tin ku biba den bo. Algo tremendo tin ku sosodé. Gloria na Dios, aleluya. Everything is yours. Aleluya. Gloria na Dios. Esa pa, aleluya. Danki pastor. Pastor Alson. Pastor Alson Reisenberg, bo ta bendiciona mi ruman. Shabbat shalom ruman, bai den den dje. Awor ki ta djabierne. Djabierne e kas limpi, tur kos organisá. Bo sa kon mi ruman pasa bo mes disponibel pa Dios ministrá dor di ami den bo situashon den bo kas ta bendishoná. Anto ki ta pasa? Ta ora sa komo nos e nos ta bai drenta, e dia ta kaba, bo ta drenta den e Sabat, un Sabat ku ta shalom, ku ta di nos Rei ta. Gloria aleluya! Alabansa na bo nomber di Señor tur cos ta di dje. Aleluya, aleluya, Shabbat Shalom. Nos ta canando, drentando den e Shabbat. Aleluya, gloria a Dios. Ta algo skibí e ta. Nos ta drai rond di dje. E ta skibí un mandat e ta. Amen. I nos ta kumpli kuné. Gloria na Dios. Un di kuenta adventista, un di bo bisa, un di kuenta adventista, un di kuenta pentekostal, un di kuenta testigo di Jehova, un di kuenta di nada. Esei ta skibí e ta. Anto e úniko doktrina ku Hesus ta papia di dje ta e doktrina di ta santu, ku el a bisa apòstelnan, Bai i ta santu. En bista di ta adventista, en bista di Sigova, en bista pentekostal, e no bisa nada. Anto lokual ku nos tin ku kumpli kuné ta lokual ku ta skibí. Aleluya! Lokual ku ta skibí, nos tin ku kumpli kuné. Anto e Sabat ta skibí, ruman. Mi ta trae palabra nada. Bo por ta pastor, bo por ta apòstel, tuma bo tempu, bo studia bo palabra i pa Dios revelá bo e kos aki. Amèn. No hasi ku bo bo tin tempu, bo tin nada, bo tin tempu. Ta kon bo studia siña bo kongregashon e nan ku tin bisa ka bo obi Sabat. Sabat un studio kompleto ta. Ku bo komprendé koi, laga pidi Hesus revelá su mes na bo e kos ei, pa bo komprendé e kos ei. Amèn. Pasobra e ta skibí, nos ta drai rònt di dje. E dies mandamentunan, e ta bisa, No mata. Honra bo mama ku bo tata. Bo no ta kumpli kuné? Dikon bo no ta kumpli ku e Sabat? E Sabat bo ka bin ku bo mes pensamentu di hende. Nee! Zo gaat het niet. Bo no bin ku bo mes pensamentu den e Palabra di Dios. Ora ta bo mes ta papia na e altar ei. Bo tin ku bo tin ku hasi bo mes disponibel na e altar pa Dios ministrá dor di abo na e pueblo. Dios tin ku ministrá dor di abo na su pueblo. Bo bin papia kos di bo mes, bira palabranan papia yen kos kuenta di tur dia ta mes kos, tur dia ta sabat. Awel bo mester konosé bon bon e kalender di hudiu, bo mester konosé bon bon tur kos. Kos ku bo ta papia ta katóliko romano ta, nos ta bai den kon ei. Nos ta bai den lokualnan ku ta bèrdat, original. Bai studia original, anto bo ta bin komprendé bon bon Oude Testament ku Revelashon na e Nieuwe Testament. Anto nada nada no a kambia. Tur lokual ku ser revelá den e Nieuwe Testament tabata ta tei kaba den Oude Testament. Anto den Nieuwe Testament e ta bisa. E ta doño di Sabat. Anto bo ta kontra di Hesus ke ta bisa e ta doño di Sabat? Ku de lastu di siman bo tin ku tuma un rest? Bo konosé, bo sa, bo tin ku komprondé kos aki, mi rumannan. E hendenan ku ta bai sinta ku ai bo sai, ku bo san ta bin ku e doktrina falsu nai, no, mester keda nan kas. Anto vòlg, laga Dios bisa nan kiko nan tin ku tende, pasobra. Tur lokual ku tin via Facebook òf YouTube ta un sistema di ministrá e ta. Pasobra kaminda palabra di Dios ta ser papiá, kaminda palabra di Dios ta ser papiá, ta ministrá e ta ministrá. E palabra di Dios e por ta ser papiá dor di kiko ke? Pasobra Dios ta papia dor di e piedranan tambe. Ok? Awèl, dor di Facebook, dor di YouTube, kòrda bon. Ta Dios ta ministrá. Bo komprendé? Pasobra mi ta bisa bo si, e pastornan di último momento, e último tempunan, Dios a konfia hopi kaba ku su pueblo, tabata desaster. Te ku e mes mester a bin komo hende. En ke kos mas? Awor ku e ta prepará su una manera mi asina aki, anto pa bini. Ku su palabra manera ke manera ta skibí. Anto tur hendenan ku ta tende ta esunnan ku tin ku tende pa nan no bin saka bo mas bin tende e kosnan ku bo ta hasi, ku bosan ta hasi. Pa nan bini, pa nan kuminsá sa e bèrdat, resa nan Beibel pa nan por papia splika bo. Bo komprende lokualnan ku bo ta bosan tur ta papia? Bendishoná ta e Sabat, bendishoná ta e Sabat ku ta pará skibí, i lokual ku ta pará skibí a hasi ami liber, anto ku mi ta sinta akinan. Ta p'esei mi ta papia lokual ku ta skibí. Mi ta bin ku mi mes palabranan, anto enkontrá mes mes enkontrá revelashonnan robes kontra di Dios, pa mi bin papia kontra e Sabat. Sabat mi ta papia kontra dje, ta di Dios e ta. Anto ora bo konosé ku bo kuminsá prepará bo mes, fecha web djabièrnè, bo kosnan tur ta na òrdu, bo kosnan tur ta limpi, awèl mi ke bisa bo, bo ta mira bendishon ku tin den Sabat. Aleluya! Ta kontentu ku Dios a manda nos kongregashon, nos iglesia, e iglesia kaminda mi kuminsá ministrá riba djasabra. Djadumingu tambe ta gloria na Dios. Pero e dia di ta den presensa di Señor ta e dia di awe, ku nos ta bai drenta den e Sabat, e dia di bai drenta e Sabat di mañan kompleto. Gloria na Dios! Anto ku bo ta kontra di lokualnan ku mi ta papia, mi number ta nul ses, dies, bintidos, ochenta i seis, nobenta. Anto mi ke pa bo mustra mi unda den Beibel ta para skibí. No tene Sabat, ku Sabat no ta di Dios. Bin mustrami esei ku ta skibí, no? No un palabra ku ta bai kuadra kuné. Mustrami unda ta skibí, No tene Sabat. Anto ora bo ta papia kontra palabra ku ta skibí, abo ku ta apòstel, abo ku bo sa bo ta un bon apòstel, bon apòstel, pastor, bin mustrami e skritura unda ta skibí, manera mi ta bisa bo. No tene Sabat. No bin ku niun skritura pa bo bai komprende pasobra tur skritura ku bo bai komprende algu ku no skibí ta un revelashon ku mester ta skibí den e Oude Testament kaba. Ke ben di ku bo bin bisa mi ate ta bisa asina aki, e ta revelá asina aki òf bo bai komprende asina aki, e mester ta e mester ta un revelashon di den Oude Testament kaba. Pasobra tur revelashon ku ta bin awoki ta ta skibí kaba den Oude Testament. No bin ku nada di bo mes serka mi. Bo ta ken ku bo ke ku bo ta sinti bo ofendé komo apòstel den Palabra di Dios? Bo no ta sinti bo ofendé. Bo tin ku yama Dios danki ku Dios a papia dor di ami na abo pa bo komprendé lokual ku bo ta ku bo haña i bo no sa di dje ainda. Amèn. Gloria na Dios! E poder ku ta manifestá riba Sabat mi ke pa bo konosé. Yeshua, el original. Gloria na Dios, homber. Kiko? Ki bo ta papia? Mi salbashon a bin di lokual ku ta skibí. Awor bo ta yama ku yen apòstel, ku yen hende ta bin, ta bin, ta bin proba e kosnan ku ta skibí. Strobe hendenan di risibí nan sanashon, strobe hendenan ku tin bin djadumingu risibí nan, nan lokual ku nan a bin p'e. Un por? Nee. Ei, Dios ta lanta e pa e pastornan manera mi a sini aki. Nan ta bini poko poko. Warda bo kurpa. War basha nan ta basha tur munai bo. Bo sa manera ora ku ora ku Isekia bira rei? Ora Isekia bira rei, promé ku kila hasi el a basha e pilanan, basha e kosnan grandi, e e milagro ku Moises nan kata, tur e kosnan grandi el a basha nan abou, p'e kanda riba e kaminda limpi ku e pueblo. E nan ta sinta hopi ñai. No lubida, lokual ku mi ta bin awe, lo mi bin konta bo. Ora ku Moi, ora ku Pablo promé ku el a skibi e karta den prishon na Roma pa Efesionan, kiko sosodé na Efesionan promé ku el a skibi e karta? Gloria na Dios! Mi ke pa bo komprendé i mira i lo bo bai siña. Pasobra mi ta bini, mi ta bin pa e kurpa, mi ta bin pa e kurpa kompletu. Mi ta bin pa lidernan, e apòstelnan, pasobra ami tin trinta i piko aña kombertí, mi sa diablo. Ma bai mundu backslide, keda kai, keda kai, bai será ku yen ku. Pero awe mi ke bisa bo, ora Dios ta para mi, ta pa mi bin no pa chikinan, e lidernan, esunnan ku ta yama nan apòstel, esunnan ku ta traha henter dia, ku tin tempu p'e, ku tin tempu pa e kurpa, esunnan ku ta hasi hopi kos. Trata nan kasá malu na kas, hasi en kos, bin prediká den iglesia. Ey, mira keyu, mira keyu, e kos ku ta bini fei bon e pueblo, abusador bo ta. Dios no ke esei. Mi ta manda bo bai resa Ezekiel 34 pa bo haña bo straf. Dios straf bo. Pasobra e, e kongregashon, e, e karnénan ta di bo nan ta. Dios ta konfia bo ku nan. Anto bo sa ki bo hasi? Bo ta bin gaña. Bo pa gaña pa bien koe kens den nomber di Yeshua. Sinta bo tende ki Dios ta papia dor di ami awe, ya bo ta komprende e mensahe. Ya bo ta komprende wat ben antu. Den nomber di Yeshua. Haleluya. Gloria na Dios. Bampe. Gloria na Dios. Y Señor. Aleluya. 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 Aleluya, aleluya. Ba, vamos ter aceite fresco. Wo. Vamos, vamos ter aceite fresco. Wo. Aleluya, gloria a Dios. Turcos ta dan tiki no. Nos ta turcos, spañol, papiamento, ingles, ke bo bin kuné? Pasobra e kurpa ta unidat, e ta uní. Anto esei e buki e karta na Efesio ta esei. Pero promé ku Pablo skibi e karta ei, e ta mustra bo kiko ta sosodé na Efesio. Ku el a bisa nan e promé bes ku el a bai Efesio, e di ku nan di kuné, Bo ta bin bèk. E di ku nan sa si Dios ke, si Dios ke. Anto ora ku el a e mester bai bèk, Dios ta ke p'e bai bèk. Amèn. Nos ta papiando di e buki Efesio. Aleluya! Book Efesio, studiando foi King James, anto ku Bible Santu. Aleluya! E Señor! Gloria a Dios, Apostel Dios bendiciona bo. Bo ta bendiciona riba djabierne aki. Aleluya. Bo basi bo mes disponibel. E palabra ku ta ser ministrá dor di ami na abo, e pueblo kompleto, ta yega den un bon tera sigur, pasobra e palabra di Dios ta bai bin bashí. Aleluya. Sí, Señor. Gloria na Dios. Aleluya. Gloria na Dios. Nos ta bai pe awe. Sí, mi Señor. Gloria na Dios. Mi llama Dios, danki. Mi ta llama, Tata, mi ta llama bo danki pa bo palabra. Danki pa bo palabra ku lo ser ministrá dor di ami na bo pueblo. Danki, o Dios, ku ta bo ta Dios Todopoderoso, ku abo ta ami sinta kinan i pa bo ministrá dor di ami na bo pueblo. I bo palabra ta poder, bo palabra ta bo mes, bo palabra ta Spiritu Santu, bo palabra ta Yu di hende, bo palabra ta Dios. Ke men di Nos ta papiando di e palabra ku ta bai ku ta ser skibí na Efesionan ku ta un unidat. E unidat manera abo, Spiritu Santu, ku yu di hende, asina tambe lo e karta skibí na Efesionan ta pa bai siña nos, siña e pueblo, uní n'e kurpa, ta unu, pa bo gloria manifestá na bo pueblo. Den e nòmber di Yeshua. Haleluya, haleluya, haleluya. Laga mi rumannan abri nos Beibel na e buki di Efesionan. Haleluya, gloria na Dios. Ta asina ki mester ta. Haleluya, gloria na Dios. Sí, mi Señor. Harabasanta rabasata. Aleluya. Gloria na Dios. E bukinan di Efesionan unu, unu, Efesionan unu, Pablo ta bisa, Pablo, e karta un karta skibí, un karta skibí, kòrda bon, un karta skibí, bo tambe skibi un karta pa un hende ku ta den un situashon, un grupo ku den un situashon, anto ku mester butá na òrdu, òrdu di djariba ku ta spiritual, ke mi di lokual ku bo ta mira, amen. Awor bo tin ku tende bon, no? Pablo, un apòstel di Kristu Hesus pa boluntat di Dios. Ake awe mi ke bisa bo, Pablo, un apòstel di Kristu Hesus pa e boluntat di Dios. No ta un apòstel ku nan a buta man riba dje, onr'é. No ta un apòstel ku niun ta bisa ku e ta apòstel, pero ta un apòstel ku a sosodé spiritual. Nombrá komo apòstel. E ta bisa un apòstel di Kristu Hesus pa e boluntat di Dios. Boluntat di Dios spiritual e ta. Ñu'e no bo ta mara riba Pablo bisa e bo ta apòstel ni nada. Amen. I na e santunan ku ta na Efesio, kendenan ta fiel den Kristu Hesus. Mi ta para einan. E santunan ku ta fiel na Efesionan, mi ke bisa bo, N ta ta hopi. Ta 12 hende, Pablo bo ta manga riba nan 12 disipel ku a risibí e Spiritu Santu. Amen. Tremendo, no? Nos ta bai mas leu. Nos ta bai direkto awor na bukinan di Hechosnan. Amen. Ban kuminda bukinan di Hechosnan. Hechosnan ah, 18. Nos ta kue Hechosnan 18, anto mi ta bai resé ku rumannan pa rumannan komprendé mi masha masha bon mes. Ora bon, promé ku Pablo a skibi e karta na Efesionan, no? El a bai Efesio un bia kaba. Amen. Bon. Laga mi ku mi Bijbel mi ta resa. Laga mi buta un tiki muzik pa nos komprendé kos ki masha bon es. Amen. Ok. Sí. Gloria na Dios. Ok. Ah, mi ta kuenda Efesionan 18, anto mi ta resa versíkulo 18. I despues ku Pablo a keda basta dia mas, i el a despedí di e rumannan i a nabegá di bai Siria. I Prisila i Akila tabata huntu kuné. Na Senkrea i a laga kòrta su kabei pasobra el a hasi un promesa. I nan a yega Efesio. Ta promé be ku nan a yega Efesio. Amen. I el a laga nan einan. Awor e mes a bai den snoa. Esei Pablo ta dise semper. Pablo a bai den snoa. Pablo a bai i el el a el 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 a bolbe serka i el a sa nan. I ora ku el a pidié pa keda, no, e sa krea i i nan a yega Efesio i el a laga nan einan. Awor e mes a bai den snoa tabata rasoná ku e hudiunan. Amen. I ora nan a pidié pa keda serka nan pa un temporada mas largu, e no a aseptá. Ma el a des, el a des, ma e a despedí di nan, bisando, Lo mi bolbe serka boso atrobe ku Dios ke. Esei ta ku Dios ke. Esei ta e promé be ku Pablo a bini na Efesio. Lo mi bolbe serka ku Dios ke. I el a nabegá bai for di Efesio i ora ku el a yega Kasarea i el a bai kaminda e iglesia i a bai Antokia. I despues a keda poko te, el a keda poko tempu einan i el a bai i a pasa konsekutivamente den dor di region di Galasia i dor di Frigia i tabata fortifiká e disipelnan. Amen. Awor, un hudiu ku yama Apolos, un hudiu ku yama Apolos, ke men un hudiu ku konosé e lei di Moisés. Un hudiu e konosé e lei di Moisés, pero e no konosé e Spiritu Santu, e no konosé sobra kosnan. Amen. Tende bon. Awor, un hudiu ku yama Apolos, nasí na Alejandra, un hòmber inkuente, a bin Efesio. El a bai Efeso, i e tabatin hopi bon konosementu di e Skrituranan. I e hòmber aki tabata bon instruí den e kaminda di Señor, i siendo fervientemente den spiritu, e tabata papia i siña eksaktamente e kosnan tokante di Hesus. Naturlik, Moises a papia over di Hesus, e bini e tur e kos ei, ke Oude Testament kompleto ta ta un revelashon di Hesus e ta. Naturlik, un hudiu e ta, e Tora tambe ta papia over di e Hesus. E ta papia over di lus. Ta hopi kos nan a papia di Hesus. Fei den e periodo di kaba ke men e hòmber ki sa di Hesus, pero e no ta sa ku e Dios, e Dios ta bini komo hende, yu di hende, bin biba i pa ta un sakrifisio bibu. Amen. E ta sa esei. E no ta sa esei. Amen. Mi ke pa bo komprende mi bon aki, no? E tabata papia siña eksaktamente e kosnan tokante Hesus, aunke ku e tabata konosé solamente e boutismo di Juan. Tei! I el a kuminsá papia ku tur frankesa den snoa, ma ora Prisila i Akila a yega, a tende nan a hal'é un banda i a splik'é e kaminda di Dios na un manera mas eksakto. Mi ruman, akinan mi ke boso a komprendé bon, no? Kon e hòmber ki a bini papia over di tur kos, pero el a na e boutismo Juan, einan el a keda. Awe mi ke bisa bo, no? Komprendé mi bon. Kaminda bo por ta kongregá, unda ku bo por ta bai, no? Kon leu bo ta, bo tin ku wak kon leu bo ta dje kurpa, e unidat. Pasobra akinanan, dor di tur e situashonnan aki, Pablo tin e ta bai skibi un karta pa e pueblo di Efesio, pasobra e no por a yega di tres biahenan, pasobra kòrda bon no, el a ser será na Roma. No lubidá esei, rumannan. Ora Pablo ta será na Roma, el a skibi e karta na Efesionan, Filipinonan, asina no, ku na ku na ku na Filemon. E kartanan el a skibi. Amen. Anto ku na Kolosensenan. Pero mi ke pa bo kòrda bon no, ku e hòmber ki Apolos a bini. Siña hende nan el a bai den e snoa, kaminda Pablo tambe a bai den e snoa, Pablo a bai, Pablo a bai rasoná ku e hudiunan. Pablo ta papia over di Hesus. Pero e hòmber ku Apolos a bini rasoná ku e hudiunan, pasobra nan ta komprendé e mesun kosnan. I mas nan por a sigui, pasobra e hudiunan e e e periodo ei nan no ta konosé Spiritu Santu. Tempu di Tora ku Moisés, Dios tabata revelá su mes na e lidernan so. Un no ta tin Spiritu Santu. Dios ta tin kontakto íntimo ku e lidernan. Amèn. I mi ke pa bo sa, awe den iglesianan, Dios sa kuantu aña rumannan tur ta bini, bin sinta einan, pero nunka, nunka nan a ser siñá over dje Spiritu Santu, over di bin risibí lokual ku tin ku sosodé den nan bida. Pasobra e boutismo di, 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 e boutismo di, di, di Juan so, ainda bo tin un kaminata di kana. Pa bo risibí e Spiritu Santu i pasa den kandela. Kòrda ki Juan di, Juan di, Ami lo bati boso, batisá boso ku e awa, ku e arepentimentu. Pero esun ku ta bini despues di mi lo bati boso, batisá boso ku e Spiritu Santu i e kandela. E nan aki no tabata konosé e kandela, no tabata konosé Spiritu Santu, pasobra tende wono. I ora ke mende kòrda bon, ora despues Akila, Akila nan a hal'é un banda anto a splik'é, splik'é di lokual ku bo ta papia, ta bo ta papiando hopi over di e sistema di e lei. Pero awor aki e pueblo ki e pueblo ki mester risibí e transformashon, e pueblo mester risibí e sanashon, e pueblo mester risibí e Spiritu e Spiritu Santu. Nan mester konosé e kaminda pa Dios bin biba den nan. Pero Apolo ta konosé koi, Apolo ta konosé e lei so, pasobra hudiu e ta ta. Amen. I la mira laga nos ta 27 i ora ku i e ta bisa e kaminda di Dios na un manera mas eksakto. Na 27 bira i ora ku e kier a krusa bai Akaya, rumannan a enkurash'é i a skibié e disipelnan pa risibié. I ora ku el a yega e tabata ta gran ayudo pa esnan ku a kere pa medio di grasia. Amen. Pasobra e tabata refutá e hudiunan fuertemente den públiko, mustrando pa medio di Skritura ku Hesus tabata Kristu. Amèn. E tabata mitar, no? Pero ki ta pasa? Ora ku el a bai Korintianan, Pablo, Kòrda bon, Pablo di ku nan ku Dios ke e ta bini Efesio. El a bini Efesio, pero Dios ta ke pa e bini Efesio. Dios ke pa kaminda bo ta bai algu tin ku sosodé. Pasobra bo risibí Dios den bo bida, unda ku bo bai ta e ta bai, no abo. Pero ku bo den bo den bo kabes ku ta abo ta bai, ta bo boluntat ta konta, ta kontinuá. Pero awe mi ke bisa bo, Pablo di e ta bini Efesio ku Dios ke. Awel, el a bin na Efesio, te Pablo na Efesio, Dios ta ke pa bin. Anto ora Dios ta ke pa bini, algu ta tin ku sosodé. Un kos nobo ta tin ku sosodé. Anto Pablo ta bai, Dios ta bai kaminda, kosnan ta malu, pa sinan bon. Efeso ta bon. Pasobra amo ka bin komo Apolo ei, a rasoná ku e hudiunan, nan a keda akuerdo. Pero laga mi splika bo, ora Pablo a bini, ke a sosodé? I a sosodé ku miéntras Apolos tabata na Korinto, Pablo, despues di su biahe pa interior, a yega Efesio bèk i a kontra ku algun disipel. I el a bisa nan, Boso a risibí spiritu santu ora boso a kere? Tristu no? Un hende yega puntra kaminda bo tin un kongregashon, un iglesia grandi ta drai, puntra puntra kalke hende, nan sa prediká over spiritu santu? Nan sa prediká over di ku bo risibí spiritu santu? Kòrda bo no, sanashon ta sanashon ta sosodé dor di e fe ku e hende ku ta malu tin, anto abo bin ku bo fe, dor di e fe di dje el risibí sanashon. Awor ku e no tin Spiritu Santu, kon e por risibí su sanashon? Pasobra esa e fe ta un komunikashon spiritual e ta. Un komunikashon spiritual, kòrda bon. Bo sa dikon mi ta siña bo esaki? Ora Hesus a yega overkant. E spiritu den e hòmber ku ta tin demoño ta kore su no a papia ku e Dios ku ta biba den e yu di hende. Ante ora ei, e spiritu di kuné, Kiko bo bin hasi kinan awoki? Anto e spiritu poderoso den yu di hende di kuné, M'a bin pa saka abo for dje kurp ei. Bo a komprendé mi? Di un komunikashon spiritual e ta. Awor ku bo no a siña bo kongregashon spiritual, fe ta spiritual anto algu ta sosode den bo bida ora ku bo tin e Spiritu Santu, anto bo ta kana den e fe pasobra e Spiritu Santu ta Dios mes. Fe Ta algu spiritual e ta, ta den algu ku bo ta kere ku no a sosodé ainda. Amen. Anto pa risibí bo sanashon dor di e fe ku bo tin, fe na kas, awe si mi ta bai algu tin ku sosodé den mi bida. Ta p'esei mi ta bisa bo aki, Pablo a puntra nan, i nan a bis'é, No! Mi ta na kapítulo Hechos kapítulo diesnuebe versíkulo mi ta resa di dos versíkulo dos i el a bisa nan, Boso a risibí Spiritu Santu ora boso a kere? I nan a bis'é, No, ni tende nos no a tende di Spiritu Santu. I el a bisa nan, Den kiko boso a wòrdu batisá anto? I nan a bis'é, Den boutismo di Juan. Mi ruman, kòrda bon mi ta bolbe bisa bisa boso antur, no? E boutismo di Juan tin ta bo karakter, tin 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 kambio, tin ta kambio di sierto kosnan. E e e e e frutanan di arepentimentu ta bo karakter kambia, bo no ta skit kòp ku e mes hendenan mas i bo kuminsá pensa otro i Hopi kos di tuma ke men e pita bieu pa tere. Esei ta e batisamentu di Juan. Awor ainda den e kaminda di bai risibí e Spiritu Santu, anto ku pas den e kandela. E kandela no ta e e e e e e triangulo di bida ku bo ta bai den dje. Ku ta asina fuerte, anto bo mester e Spiritu Santu pa bo para den e situashonnan difísil ku ta bo pruebanan, ku bo ku bo tentashonnan. Pasobra no lubida ora Hesus a kabi batisá, el a ser guia dor di Spiritu Santu den kandela. E kandela ta e desierto. Bo mester e Spiritu Santu, ma koron, tur lokual ku Hesus a hasi ta un voorbeeld pa nos. Bo mester e Spiritu Santu pa bo pasa den e kandela. Ewel, Pablo di ku nan, nan di ku Pablo no ser batisá solamente ku e boutismo di Juan. Pablo a bisa nan, Juan tabata batisá ku e boutismo di arepentimentu, pero bisando e pueblo pa kere den esun ku lo bin despues di dje, esta Hesus. I ora nan a tende esei, nan a wòrdu batisá den e nòmber di Señor Hesus. I despues ku Pablo a pone man riba nan, e Spiritu Santu a bin riba nan. I tende awor, no? I nan a kuminsá papia den lenga i ta profetisá. I tende awor, i nan tabata mas o ménos diesdos hòmber. Ruman, diesdos hòmber nan tabata ta. Hopi hudiu. Hopi hende aki Pablo a yega papia na Efesio. Anto over di e hòmber ku ta tei a promé ku mi, ku ta Apolos, a papia kiko el nan tur a tende, anto a batisá. Ker arepe e e e batisamentu di Juan. Pero ora bin pa risibí e Spiritu Santu, ta ta chistoso. Mi ke bisa bo den kaminda bo ta kongregá e iglesia ku bo ta apòstel òf ta pastor einanan. Bo tin sigur ku nan tur a batisá ku awa anto ku e kaminda pa risibí e Spiritu Santu? E trayektoria, e kaminda di e boutismo di Juan anto pa risibí e Spiritu Santu. Pa splika nan dje kaminda ei ku e ta istigí santidat, ku e ta istigí no santidat so, e ta istigí un purifikashon kompletu, e ta istigí pa bo tin pa bo tin e Spiritu Santu pa bo por konfrontá e pruebanan ku e tentashonnan ku ta bini. O bo laga nan ke ta biba manera nan ke, bo laga nan komprendé ku te batisá e boutismo di Juan ta tur kos. Den e nòmber di Yeshua Mashiach, e pensamentu ei mi ta lanta kontra dje. Den e nòmber di Yeshua ku e outoridat di Kristu Hesus, pasobra awe mi ke bisa, awe Dios ke bisa bo dor di ami, Wak pa ora Kristu bin. Nan tin seta den nan lampi. Pasobra mi ta bolbe bisa, ora e presentá, nan ta sera, nan ta ser será pafó. Ta hopi yamber ku nan a bin misa hopi aña, anto bo no a mustra nan e kaminda ei. Balaga nan kere nan ta konforme ku e batisá, e boutismo di Juan so. I nan a sinti nan bon ku nan ta bin iglesia traha den kushina. Hasta galiña, hasta batata, ke pida pida kos nei, tabata tur kos. Pasobra nan a batisá kaba den nomber di Yeshua. Aki Pablo a bini, Pablo a lansa ku e koi ta muchu poko. Bosan tin ku risibí e Spiritu Santu, pasobra tin un kandela tin ku bini, bosan tin ku para den dje. Bo tin ku para den dje pa bo yega na e gloria. Bai gloria pa gloria, gloria na Dios. Awel, tende awor. I despues mas o menos 12 nan ta ta a risibí e spiritu santu. Despues Pablo el a bai den snoa i a sigui papia ku tur frankresa pa tres luna, i nan tabata rasoná i a konvensí nan tokante di e kosnan di e Reino di Dios. Pablo si bin a bin komprendé splika nan e tur e asuntu ku tabata den snoa. Over di e reino, e reino nos ta papia di Hesus, e Spiritu Santu, e pakete kompletu. Amen. Ma ora ku algun tabata hasi e kurason, ma ora ku algun tabata hasi e kurason duru i tabata bira desobedesido, papiando malu di e kaminda dilanti e multitut, i el a alehá for di nan i a hiba e disipelnan huntu kuné. Pa mira, bo sa komprendé? Apolo a bini tabata papia, nan tur ta sinta tendé. Pero ora Pablo a bini, bin papia over di Reino kompletu, over Spiritu Santu, over kinan tin ku risibí, kiko tin ku sosodé? Nan a kuminsá bira rebelde. Wak pa e no sosodé. Kaminda bo ta kongregá. Wak pa e no sosodé kaminda Dios a konfia bo ku su karnénan. Bo tak, bo trabou ta di disipelnan i guia nan e kaminda kompletu pa nan por yega na lokual ku Dios tin pa nan. Gloria na Dios! Mi ke bisa bo, laga nan konosé nan propósito ku Dios a yama nan p'e. Bo ta para dilanti, bo ta mira, bo ta mira, bo sa, ami ta para dilanti, mi a prediká diferente kaminda, kaminda di hopi, mi ta bisa bo. Bo ta para dilanti, bo ta mira tur kos. Stòp di wanta nan enanan. Laga nan konosé e potenshal di Dios den nan pa nan por kana riba e kaminda di nan propósito. Abo komo lider, abo komo diako, mi ta pa bo asiano, pasobra e iglesianan awendia no ta buta niun asiano, e pastornan mes ke hasi trabou e asiano. Pero Beibel ta papia asiano. Asianonan tin un bord. Un bestuur i pa sinta rebuke e pastor di e pastor su foutnan. Hopi iglesia awe nin ovi asiano. Asiano ta bíbliko. Awe nan ta kana bai seki pastor mene nan ke. Pero bo sa ku bo tin ku bai seki e pastor mester tin su priva. E pastor tin iglesia hasi en trabou. Pasobra e meke su kosnan i e ta bai e no ke bai pasobra e ke karga bo tin sèn bai kaba kuné tambe. Ta p'esei ke tin ansiano. Ta p'esei ami tur hende ku a kuminsá mi trayektoria ku Kristu mi sa nan grandi e ansiano. Amen. Komprondé mi bon mi rumannan. Dios no. Ta òrdu. Anto òrdu ta kuminsá fei na bo kas. Amalan tu bida desòrdu. Pero ora ku mi konosé e palabra bira bibu den mi, m'a streef teran pa buta òrdu den mi bida. Anto ku mi kas, dor ku mi kas tin òrdu den dje awor aki, mi por flow i papia over di òrdu. Anto e òrdu den mi bida, mi kurpa ku ta e tèmpel di Dios, i mi kas kaminda ami ku mi kasá ta ministrá, i kaminda Dios a konfia nos ku su karnénan pa ministrá, te òrdu skibí ta konta, no mi mes boluntat. Amèn. I awe dia, último tempunan aki, te predikadornan aki ta lanta. Pasobra e kas di Dios mester tin òrdu. Bo por ta ken ku bo ke. Bo por ta mira mi i bisa mi ke hòmber ki ta kere. Pero ku bo ta ku bo ta konforme ku lokual ku Dios ta papia dor di ami, mi ta bolbe duna bo mi number. Dies, bintidos, ocho, seis, nobenta. Pasobra abo ku ta dilanti tin ku trese òrdu. I bo ta trese òrdu Ora bo bida mes ta na ordu. Ok. No tuma un tak di ta apòstel, anto bo tuma druk ku bo trabou, pon tin tempu pa karné, ta cha dumingu so nan ta mira bo. No tuma un tak di apòstel, kaminda bon sa ki tak e ta esei ta. Bon komprendé Beibel, pasobra pa komprendé Beibel, Pablo ta un apòstel. Esei ta tak di un apòstel. Amèn. Bo no sa mes e kosnan. Mi ke bisa bo, Pablo akinanan a bin ku Spiritu Santu pasobra ta Dios ta ke bebe nanan. Anto ora Dios ke bo bin kaminda, e ta prepará e kaminda Pasobra kos grandi ta bay sosodé na nan, e ta prepará hende nan pa e kandela ku ta bini pa nan por ta pará kontra dje. Amèn. Mi ta papiando promé ku mi sigui den bush Efesio, kiko a sosodé na Efesio promé ku Pablo skibi e karta ei ora e ta será na Roma. Amèn. Pablo a buta man. Bin ku Spiritu Santu bai rasoná den bai rasoná den e snoa, anto bin papia, bin buta man, diesdoso a risibí e Spiritu Santu, tur e sobranan den snoa a tur a rebeldiá kontra e palabra di Pablo ku a ser papiá, Dios a bai dor di dje. Kòrda bon no, mi ke pa bo komprendé bon. Ma ora al, e ta bisa nuebe, ma ora al, ora ku algun tabata hasi nan kurason duru i tabata bira desobedesido, papiando malu di e kaminda dilanti e multitut, el a alehá for di nan i hiba e disipelnan kuné. El a hiba e disipelnan kuné. Amèn. Amèn. El a hiba e disipelnan kuné. Amèn. I tabata rasoná tur dia den skol na Tirano. I esaki a tuma lugá dos aña largu. Kòrda bon, aki ta di dos be ku Pablo a bini Efesio, no? Tantu hudiu komo grego. I esnan ku tabata biba na Asia a tende e palabranan di Señor, tantu hudiu komo grego. Dios tabata hasi milagernan ekstraordinario pa medio man di Pablo. Ora bono, un ta tur a risibí si, un ta tur a risibí e Spiritu Santu, no? Pa prepará ora e kosnan bini. Pasobra mi ke laga bo sa si Dios tabata hasi milager, ma tambe algun a mata. Bono, Na diesdos ta bisa asina ku asta nan tabata hiba lensu òf lanterna n'e kurpa pa hende nan nan malu, i enfermidatnan tabata kita for di nan, i e spiritu malu tabata sali for di nan. Amèn. Ma tambe algun eskorsista hudiu kendenan tabata bai na e lugá pa sèrto otro kos nan tabata trata di yama e hòmber e nòmber di Hesus Señor, I riba esnan ku tabatin spiritu malu. Bo ta komprendé mi si no? Ora ku Pablo a kuminsá a pa Pablo a a laga e kos den nan man, no? Mira aki nan a kuminsá hasi yen e kos. Amèn. Nan a kuminsá ta resa pa e hendenan ku ta malu, anto den e nòmber di Pablo, den e nòmber di Hesus, den e tur e nòmbernan. Anto ke ta pasa? Anto nan ta bisa e e ke mi tende aki no, e kendenan tabata bai di un lugá pa otro tabata trata di yama nòmber di Señor Hesus riba esnan ku tabata tin spiritu malu, bisando, Mi ta ordená boso sali for den nòmber di Hesus. Amen. Kende Pablo ta prediká, i shete yu hòmber di un tal Skeva i saserdote prinsipal hudiu tabata hasi esaki. I e spiritu malu a kontestá i a bisa nan, Hesus mi konosé, mi sa di Pablo, ma ta ken boso ta? E hòmber den kende e spiritu malu tabata, a pula riba i a dominá nan tur i a poderá di nan, asina ku nan a hui bai for di e kas sunú i heridá. Bo sa komo den mi? Ke men di nan a bai resa den nòmber di Pablo ku Hesus. Amèn. Bosan no a risibí spiritu santu. Bosan kas ta ta bashí. Bosa no a konosé e kos ei. Ke men di, e hendenan a risibí spiritu santu tabata 12. Mayoria dje otronan no a risibí spiritu santu. Amèn. Awe mi ke bisa bo, ora tin ora tin resamentu, ora tin orashon den bo iglesia, ku nan Ta bai resa pa hendenan ku ta posee ku kos ota kiko? Wak pa bo kas tin e spiritu di Dios den dje. Wak pa bo tin e spiritu santu den bo pa ora ku nan hasi orashon, lokual ku sali fei e hende ka bini kuné lo bini riba bo. Bo pastor, bo apòstelnan mester splika bo san e kos ei. Pa boso no bai kai den spanning i mira e asuntu ku ta sosodé, anto kere ku e shon ta malu anto abo kas mes ta bashí. Amen. Anto ku mi ta bisa e Spiritu Santu biba den bo ta ora ku pa risibí e Spiritu Santu. No papia so i ba risibí e Spiritu Santu. Amen. Masha peligroso e ta, pasobra bo ta mira, bo ta mira ke ta skibi si. Nan a beres den nomber di Pablo ku Hesus, kaminda nan no tin Spiritu Santu, e Spiritu a sali for djene nan, pin riba nan, anto nan a kuri bai sunu. Amen. Sin paña bloso no. Awel asina e kosnan a keda nan Efesio. Amen. Pablo a bai bek. A yega momento ku Pablo bai bek, anto ora Pablo a bai bek a bin un lantamentu na Efesio. I mas o ménos, i mas o ménos den e tempu na 23 a surgi un lantamentu basta formal enkuanto e kaminda. Pasobra un hòmber ku yama Demetrio, un plat'é ku tabata traha tèmpelnan chikitu di platénan den e diosnan di Artemis. Ruman, ami ta biba den Artemisstraat. Mi ta biba den un bùrt ku tin tur e nòmbernan, Artemis, Herkules, tur ei. Pero ta spiritunan ku a manifestá na Efesio. Un ta por nada e karta di Efesio ki a ser skibí. Pasobra kaminda tin strijdnan grandi, batayanan grandi, einan Dios ta mustra su gloria, einan Dios ta mustra Kon e kurpo mester formá. Einan Dios ta mustra ki poder e tin. Ta por nada Pablo mester a bai di dos bia Efesio. Un ta por nada Pablo tabata bai onderweg pa bai bek nan a sera nan na Roma. Bo por sera Pablo, pero e spiritu ku ta biba den dje si ta yega Roma, pasobra e spiritu di Dios e ta tur kaminda ta. E orashonnan, e palabranan papiá, e trabou di Dios lo sosodé kaminda tin ku ser dirigí. Gloria na Dios! Bo ta komprendé mi? Ora Artemi, e e e dios di e santunan, imágennan, di tur e piedranan, tur hende nan a kere den dje. Pasobra no lubida ku nan a rebeldiá kontra Pablo ora Pablo a bin ku e spiritu di bèrdat. Pero e spiritu di bèrdat diesdos so a diesdos so a risibié. Despues el a bai duna lès dos aña. Despues hopi kos a sosodé. Pero tur e otronan a bai tras di e dios Artemis, ku a proba hopi kos. Pero Dios a mira su gloria ku tin ku manifestá na Efesio. Anto ta p'esei el a guia Pablo pa skibi e karta, pa uni e pueblo bèk, e stat Efesio bèk. E buki di Efesio ta papia over di unidat di e kurpa. E buki Efesio ta papia ken Kristu ta, e poder di dje. E buki ta Efesio ta papia kon e gentil ku e hudiunan tur mester ta huntu ke men di no e tur esunnan sintá den iglesia mester buska tur esunnan ku ta pafó pa nan tambe bin tuma parti dje kurpa. Promé ku bo kuminsá papia over di buki di Efesio, bo mester konosé e kaminda ku Pablo a kana i e ora e momento ku el a bai será ku e ta sa sigur sigur ku el a permití e spiritu di Dios yud'é skibi i papia i ora kiko e tin ku manda na Efesio. I bo mes ta un hòmber di Dios. Bo mes ta un hòmber di Dios pa bo por komprondé i bai den e buki di Efesio. Pasobra promé ku e buki di Efesio ta hopi kos ta tin riba Efesio. Riba Efesio tabata tin hopi abominashon. Tabatin hopi dios falsu, Artemi. Tabatin tabatin ama kongregashonnan grandi di prostituta. Tabatin tabatin un Sodoma Gomora. Anto einan Dios su gloria ta manifestá. Dios su gloria no ta manifestá kaminda no tin nada sosodé, tur hende ta biba dushi. Dios su gloria i Pablo su kaminda, su kartanan ku su kosnan a bai kaminda tabata tin kosnan inkomprendibel. Pasobra Dios Nos ta kreashon di Dios. Anto promé ku e bini bèk awor aki, mester tin òrdu. Mi ke bisa bo, mester tin òrdu i unidat na e kurpa. E kurpa, e e fesh ta splika, ora ku e bini bèk e ta bin buska su brùit. Den Efesonan sinku e ta papia over di e bruid ku ta e kurpa mester ta without wrinkle, without spot, limpi limpi. Ora Kristu bini, bin buska su bruid ku ta nos, ku ta e iglesia, ku ta nos tur ku a uni huntu, mester ta kompleto. Anto en ke men di nos so ku ta sintá den iglesia? El a splika, promé ku e skibi e karta el a splika, Ban buska esunnan tur pa trese nan den unidat. Unidat dje kurpa. Anto unidat dje kurpa E ta kuminsá na e lidernan ariba. Esunnan ku ta yama nan apòstel, esunnan ku ta yama nan pastor, esunnan ku ta para komo lider, tur eseinan, tur eseinan mi ke bisa bo. Einan ta kuminsá pa bo ekspresá e liderazgo for di bo pa e pueblo ku ta wak bo i ku a bin ku hamber i ti tambe ke ta meskos ku bo i ke tuma parti por bisa, Mi ke ta manera nan. Unidat Un ta bisa bo ta bisa nos ta uni un den nos ta den unidat. Unidat ta asina aki no. Unidat ta ora ku e hendenan a bini nan tambe ta ke sinti nan betrokken den e grupo ei. Dor ku bo ta stral e amor, dor ku bo ta stral tur kos di Dios. Amen. Ta p'esei, promé ku nos bai den buki Efesionan, bo mester sa e bedoeling di Pablo i kuantu bel a bin Efesio i ta pa ki motibu e mester a skibi e karta ei. Amen. Ku el a skibi e karta pa e unidat. Pa e unidat i despues pa siña nan tambe despues Kon mester ta pa mantené unidat? Ku bo tin ku bisti ku el a siña nan ku e guera un ta kontra esnan ku bo ta mira. E guera ta kontra e karni, kontra e karni ku sanger. E guera ta kontra di e forsanan, e rulersnan den e mundu selestial. Amen. Mi no ta gaña bo, mi ruman. Ta p'esei e ta bisa, e ta bisa den Efesionan kuater djesun, ku el a e último tempunan ku el a yama hopi pa ta apòstel, profeta, evangelista i pastor. Pasobra no ta tempu mas pa dualdu i pa bin papia kosnan engañoso i gaña e pueblo mas. Awor ki pa nos pa nos ta bèrdat pa e pueblo por tuma e konfiansa i mira e amor den nos i ke ta huntu ku nos pa nan tin ku hasi redu so riba nos. Amen. Dios bendiciona mi rumannan tur di atardi aki. Mi ta kere ku despues ku lo mi bai drenta e buki Efesio aki i pa nos bai kombersa over di e unidat ku tur e sobrá kosnan. Amen. E unidat i i i dje kurpa anto ku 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 e e e e armadura spiritual ku bo tin ku prepará bo mes kuné ku tur e kosnan. Amen. Dios bendiciona mi rumannan tur den e djabièrnè aki. Anto un sabat bendiciona, anto Shabbat shalom. Laga mi hasi un oracion por mi. Tata Santo, mi ta yama bo danki. Mi ta yama bo danki, oh Dios, pa di e tardi aki, Señor Dios, bo abo a papia, Señor. Danki, oh Dios, pa e comienso, Señor, di e buki Efesios, Señor, oh Dios, cu bo palabra ta real. I Tata Santo, pa nos sa, Señor, oh Dios, cu nos tin comprende, i, oh Dios, pa nos bai den e buki Efesios, Señor, oh Dios, cu ta papia over unidad, Señor, dje curpa, Señor. Unidad dje kurpa, Señor, ku ora e e bruid bin, Señor, e ta bin buska su, su, e ta bin buska e matrimonio. Ora e ta bin, e ta bin buska su bruid, anto e bruid mester ta limpi, sin mancha. Tata, yuda nos, nos tambe ta prepará asina ki, Señor, o Dios, pa nos por yega einanan, pa nos ta kla pa risibié. Gloria na Dios. Shabbat shalom, mi rumannan. Dios bendiciona mi rumannan tur. Keda ke bendicion. Amen.